ဘုန်းကြီးများတရားအဆုံးသတ်ခံလေးယောဂီတွေအတွက်အရေးကြီးတဲ့တောင်းတချက်ပေါ့လေဘုန်းကြီးပြောသွားတာတတိယကောင်းကြပါလိမ့်မယ်အပြင်းပါဝင်ဉာဏ်မှုကိလေသာမှန်သမျှပေါ်မှာအကျဉ်းနာမဲ့ရရဆက်ဆက်ပယ်ရှားသုတ်တင်နိုင်ပါစေဆိုတာပေါ့ဒီလိုပြောသွားပါတယ်အခုတရားထုတဲ့ကာလမှာအပြင်းအပါဝင်ဉာဏ်မှုကိလေသာမှန်သမျှဟာအတွင်းကြကြပါလိအနိကဆုံးအလွန်ဒုက္ခပေးတဲ့ကြောက်စရာအကောင်းဆုံးရန်သူတွေပါရန်သူအပေါ်မှာရန်သူလိုပဲသဘောထားရမှာပါရန်သူလို့သဘောထားပြီးတော့ညညာတာတာဆောင်ရွက်လို့မဖြစ်ပါဘူးအကျဉ်းနာမဲ့ပြီးတော့ရရဆက်ဆက်ပြတ်နေရအဲ့ဒီသဘောလေးတော့ယောဂီများနားလည်ထားဖို့လိုပါတယ်Yesterday, when Siaro came to the conclusion, Siaro pointed out the important point that as all the yogis, they should remember, including the laziness plus other impurities, whenever they are taking the upper hand in your mind, you must have the gut with merciless and you must be cruel enough to abandon them off. So in the practice of Dhamma, including the laziness plus other impurities are the real enemies within us. As they are the real enemy, Sarah explained, as an enemy, we must consider them and face them like an enemy. We cannot relax on them and we cannot have relaxed consideration. So that's why it is a very important fact for the yogis to work out with merciless attitude towards all these impurities. ဘုန်းကြီးတို့တွေဟာချစ်စရာမုန်းစရာအာယုန်လေးနဲ့ဆက်ပြီးတော့ချစ်မုန်းမှုတွေဖြစ်ပြီးလောဘဒေါသအစရှိတဲ့အတွင်းကိလေသာတွေပေါ့လေအလိုလိုက်ခဲ့ပေါင်းများပါပြီသူတို့အလိုလိုက်မှုကြောင့်သူတို့ကကိုယ့်ကိုပြန်တတ်တဲ့အကျင့်ပေါင်းကလည်းပဲမရေမတွက်နိုင်ရှိပါဘူးရှိလာပါပြီဒါကြောင့်သူတို့ကိုပါဠိလိုမာရလို့ခေါ်ပါတယ်မာရဆိုတာသိစီတတ်သောဒီလိုအဓိပ္ပာယ်ရပါတယ်သိစီတတ်သောဆိုတာတတ်တတ်သောဒီလောဘဒေါသအစရှိတဲ့မာရဟာဘယ်သူမှမညာပါဘူးသူကညာတာမှုကျင့်မဲ့ပါတယ်ဘုန်းကြီးတို့ယဟန်တော်တွေလည်းမညာပါဘူးလောကမှာလူကြီးလူကောင်းလို့ဆိုရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းမညာပါဘူးတထေးကြီးတွေကျွေးကြီးတွေလည်းမညာပါဘူးသမရာကြီးတွေယာရုဌာနသာကြီးမားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဘယ်သူမှမညာပါဘူးသူတော်စင်ကြီးလူအမိခံတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းပဲလောဘဒေါသကိလေသာတွေကမညာပါဘူးသူတို့ကညာတဲ့အကွက်ဆိုတာမရှိပါဘူးအမှန်တကြောက်เสียကောင်းပါလေလို့လားအဲ့ဒါကြီးဒီနားလည်းကိုလိုပါတယ်စိတ်ကိုယ်လုံးစိတ်သုံးမျိုးလုံးပေါ့ထိတ်ထုတ်ရမှာမသိပဲနဲ့လွတ်လပ်ခွင့်ပေးထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကြီးအဖို့ရချစ်စရာနဲ့တွေ့လို့ရှိရင်ချစ်ဖွယ်ထင်ပြီးတော့လောဘတွေသက္ကတကလောဘတွေဖြစ်နေတာချစ်မှုခေါ်တဲ့လောဘပါရမှုတတ်မဲ့မှုမမောမှုဆိုတာနည်းနည်းလေးရစပြီးတော့အများကြီးလို့ဖြစ်လာ
မတော်မတရားတစ်ဖက်ဆုံးရောက်တဲ့အဆုံးရောက်တဲ့လောဘတွေလည်းဖြစ်လာတာပါပဲစိစံနဲ့တွေ့လို့ဖြစ်မှုအစစ်ပေါ့လေဖြစ်တယ်လို့ထို့သူပဲမုန်းကြတယ်တွေ့တဲ့အခါမှာလည်းပဲမုန်းမှုစိတ်ပြည့်စိတ်ဆိုးမုန်းညှို့မှုဒါတွေကလည်းပဲထက်ခါပေါ့လေဖြစ်တယ်ဆိုတာလည်းအမှန်ထင်ရှားပါတယ်ထိတ်ချုပ်မှမသိပဲနဲ့လွတ်လပ်ခွင့်ပေးထားတာဟာသူတို့ကိုတမင်ညာတာမဟုတ်ပေမဲ့လို့သူတို့ကိုညာတယ်လို့ဖြစ်နေပါတယ်ညာတော့ကိုနာတာပဲသူတို့ညာရင်ညာတယ်လို့ကိုနာတာအဲ့ဒါသူတို့ကကိုယ့်ကိုတတ်တော်တာပဲအသက်တည်ဆုံးတဲ့အထိလည်းပဲဖြစ်နိုင်လောက်အောင်လည်းတတ်တာပဲအဲ့ဒီအဆင့်မရောက်သည့်ကြောင်တော့မှလောလောဆယ်မရောက်သည့်ကြောင်တော့မှပြုမပြောမှားတွေဒါတွေကိုကျွလွန်ပြီးတော့ခုံကိုတော့တတ်တော်တာပဲခုံတော့တည်သွားတာပဲလူကိုလည်းပဲတကယ်လည်းတတ်တတ်တယ်ခုံလည်းပဲတည်အောင်လည်းတတ်တတ်တယ်အလုံးကြောက်เสียကောင်းပါတယ်ဒါမလို့သူ့ကိုမာရလူတတမလို့ဒီလိုဆိုပါတယ်ဓမ္မအလုံးကြောက်เสียကောင်းပါတယ်ဓမ္မSierra explained all the beings in this world, whenever they meet with lovable object or they have to meet with any hatred things, spontaneously in our mind we develop greed, anger in connected to these. So these are the real enemies. Although they are the real enemies, we have followed in accordance with these impurities of mind time and again, life after life, so they come to kill oneself. Even because they have the power to kill oneself, that's why these in Pali, Sierra says it is called as Mara. Mara means it is inducing death or it is killing. So as for these greed, aversion or delusion, they have no mercy on anybody, because whether a person is a bhikkhu or a monk, or whether he is an honorable person, or whether he is a rich man or an high-ranking noble person, or whoever they may be, they have no mercy on that person. That's why they are really dreadful and fearful if one come to understand the true nature. If one fails to control oneself from bodily behavior, verbal and mind behavior, once your mind is out of control, empowered by these impurities, then as your mind is unguarded, then whenever you have to meet with lovable or attractive object, you already attach on it. So you have craving and then clinging and grasping. Sometimes we reach to the extreme of craving. So when we reach to the extreme of craving, that craving or greed will compiling in one time after time. And also if we develop aversion in one, this aversion too will be compiling repeatedly time and again, and that is very obvious. So if we come to understand that these impurities have no mercy on anybody, that's why not only they will make that being suffer, but they will also even kill that being to that extent. So we succumb to the power of these impurities. Sometimes we may even meet with death. How they defiled in one's mind is, we will be behaving wrongfully from our bodily behavior as well from speech. If there is wrong speech and bodily behavior are impure, you have lost your virtuous quality as well
these impurities also destroy oneself. So as they have no mercy on that being, that's why it is termed as Mara, which is the real executioner in oneself. အပြင်ကမာရလူသတ္တမဆိုတာကျုံရခဲ့ပါတယ်အတွင်းကအနည်းဆုံးမာရကတော့အမြဲတစေကျုံနေပါတယ်သူတို့ကအမြဲတမ်းပြီးစီးနှိမ့်ဆက်လို့အချိန်ပေါင်းများစွာခံနေရပါတယ်လူဆိုတာမျိုးကအကျင့်သိက္ခာနဲ့ဂုဏ်ရှိအောင်ပေါ့လေနေထိုင်ကျင့်သုံးနိုင်မှလူပြီးတတ်ပါတယ်သီလသိက္ခာနဲ့ပြည့်စုံမှလူပြီးတတ်ပါတယ်စိတ်တည်ငြိမ်မှုသမာဓိအနေမှလူလိုစိတ်ထားနိုင်ပါတယ်အတိပညာပြည့်စုံမှပုံမူပြီးတော့လူပြီးတတ်လူလိုစိတ်ထားနိုင်ပါတယ်အဲ့ဒီသိက္ခာတွေမဲ့ပြီဆိုလို့ရှိရင်ကိုကျေးဇူးတွေမဲ့သွားတော့တာပါပဲသိက္ခာမဲ့လို့ရှိရင်ကိုကျေးဇူးတွေလည်းပြည့်မဲ့သွားတာပါပဲကိုကျေးဇူးတွေလည်းပဲတည်တယ်လို့ဖြစ်သွားတာပါဆိုကြပါစို့သူတယောက်ပေါ်မှာပဲဖြစ်အများပေါ်မှာပဲဖြစ်ကိုယ့်ကိုလာပြီးတော့စော်ကားလို့ကိုယ်ကစိတ်ပြည့်စိတ်ဆိုးမုန်းညှိုးပြီးတော့ညှင်းဆဲလိုက်မယ်တုတ်ပြန်လိုက်မယ်တတ်လိုက်မယ်ဆိုရင်စိတ်ဒေါသကိုကိုယ်ကမနိုင်တယ်လို့ဖြစ်သွားပါတယ်ဒေါသအလိုလိုက်ပြီးတယ်လို့ဖြစ်သွားပါတယ်ဒေါသအလိုလိုက်ပြီးတဲ့အတွက်တတ်မှုလူသိက္ခာတစ်ခုပျက်စီးသွားပါတယ်လောလောဆယ်တော့လူမသိပေမဲ့လို့သိက္ခာတစ်ခုကတော့ပြတ်သွားတယ်ဂုဏ်သိအောင်ပြုလုပ်လိုက်တာပါဒီဒေါသသူတော်ဘာပစ္စည်းမတရားရလို့တဲ့ပိုင်စီလို့တဲ့စိတ်နဲ့ဒေါသကိုမငြိမ့်တတ်နိုင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်အပိုင်စီတဲ့အပိုင်ထိရောက်သွားတာပါပဲလောဘအလိုလိုက်မိတဲ့အတွက်ဒုတိယသိက္ခာဘုတစ်ခုပြတ်ပြီးတော့ဂုဏ်တစ်ခုတည်သွားကြတယ်ဥထိတ်မှုမကင်းတဲ့ကာမကိစ္စတွေမှာကာမရာဂအလိုလိုက်မိတဲ့အတွက်ကာမတောင်းကြမိတဲ့အတွက်သိက္ခာဘုတစ်ခုပျက်စီးသွားပြန်တယ်ဂုဏ်တည်သွားပြန်တယ်မမကံကံပြောတင်လျက်သားနဲ့မမကံကံပြောပဲနဲ့လိန်ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းသိက္ခာဘုတစ်ခုပျက်စီးသွားတယ်လိန်ပြောလို့လောလောဆယ်မတည်ပြီမယ်လို့ဂုဏ်တော့ချက်ချင်းတည်သွားတာပြောလိုက်တာနဲ့ဂုဏ်ချက်ချင်းတည်သွားတာပဲတော့အပြစ်ကင်းပြီးတော့လူတည်သွားတာဘာမှကိစ္စမရှိဘူးအပြစ်ရှိပြီးတော့ဂုဏ်တည်တာကအသိချောက်ဆရာကောင်းတယ်တော့လူဆိုတာဂုဏ်သိက္ခာနဲ့နေကြရတာဂုဏ်သိက္ခာမဲ့ပြီးတော့နေလို့ရှိရင်လူလို့ဆိုရပေမဲ့လူမပြီးတာဘူးလူလို့သိမထားတာဘူးလူလို့သိညာမရှိဘူးဆိုရင်သူဖြစ်ရချင်မနှက်ပါဘူးဒီတော့အဲ့ဒါလိုဂုဏ်ကင်းမဲ့အောင်ဂုဏ်ကိုတတ်တတ်တဲ့တရားစုတွေဟာမိမိတို့ရဲ့ကိုယ်တွင်းမှာပေါ့လေအတိအကျအနိကဆုံးပေါ့လေအမှန်တရားကြောက်စရာကောင်းတဲ့ယန္တုလူကိုတတ်တတ်တဲ့ယန္တုဂုဏ်ကိုတတ်တတ်တဲ့ကြီးကျယ်တဲ့ယန္တုဆိုတာပေါ့လေဘုန်းကြီးတို့တည်းနားလည်တာတို့ပါတယ် So, as a Mara from outside, which become the murderer, is we may meet only very seldom. But for the murderer inside of us is constantly empowering and always torturing to us. As a human being, we need to have a good conduct or noble conduct. So only if you have this kind of good conduct or noble conduct, then you become a real human being. To become a real human being, we should observe the morality that we should observe.
If there is any deficit or deficiency in these moralities, then we are not the real kind of human being. As well, when we have to stay in with concentration or samadhi, then if we are staying in that with samadhi, then we are the real human being. But if we fail to stay in with samadhi or balancing in our mind, then we are not the real human being. Likewise, if we have to stay in with panya or wisdom, then without that real knowledge, we cannot be the real human being. That means if these three trainings, or sikkha, or the trainings of morality, concentration and wisdom, training are absent in one, then you have destroyed all the virtuous quality in yourself as a human being. For example, in a day, if somebody come and insults you, because one is insulted, then as he couldn't control his dosa or aversion, then he commits killing, so he became a murderer. Though he was a murderer, that murderer, although he didn't lose his life at that moment, because he is a murderer, he is a criminal, then he lost his virtuous quality. That is another kind of losing virtuous quality as a human being. Another kind is you want to get other people's property unlawfully due to your greed or craving. If the greed is excessive, you like to steal it, or sometimes you like to confiscate other people's property by any means. So in that way too, you have destroying another virtuous quality. And also, when you have to hold on your discipline, not to have unlawful kama raga, that is the unlawful action with the opposite sex, then this is also another kind of losing your sikkha or training or dispensation. And another kind is whenever you are lying, then although you are lying at that time, although you are not dead, but one kind of the virtuous quality in you is already dead. So that's why Sarah explained, as for to live as a real human being, then although you may die, if you die as a faultless or a blameless human being, but as long as your virtuous quality still exists, it is better than a person whose virtuous quality is dead, but he is still alive. So, contrary to this, as for a human being, if you want to become a real human being, you need to observe these virtuous qualities not to be destroyed. To be destroyed, these virtuous qualities in one is because you are overpowered or influenced by the inner enemies. As these inner enemies are merciless and as they are very fearful real enemies, as a learner we must remember in our mind that these fearful inner enemies are the one which will kill oneself and which will destroy your virtue. ဒီဆုံးအထင်ရှားဆုံးသာရကတခုပြောရမယ်ဆိုရင်အခုယောဂီတွေအထုပ်စားမှာအမှတ်ကနိုင်နေနေမရှိတော့ဒီကလည်းပဲတက်တောင့်တက်တာနေကြဆိုတော့ကြီးမှုဝင်လာပြီဆိုရင်တက်ကြွနိုးကြပြတ်လာပြီးတော့အပူရပြင်းအားဆိုင်ပြီးတော့ပေါ့လေပယ်ရှားရေးအတွက်လက်နှီးကြတာရှိပါတယ်အဲ့ဒါဟာအပြင်းကိုပေါ့လေအလိုလိုက်ရရောက်ပါတယ်တနည်းဌိနမိတာကိုအလိုလိုက်ရရောက်ပါတယ်နည်းနည်းလေးပြင်းလာပြီဆိုလို့ရှိရင်ဌိနမိတာအားပေးတယ်အပြင်းအားပေးတဲ့သဘောထားလေးတွေပေါ်လာတတ်ပါတယ်အခုနေခံရတ
တက်တောင့်တက်တာနေလေဘယ်လောက်ကောင်းလဲ။ဒီရဖို့လှဲပြီးတော့ခက်ဆက်ဆန်လေးပေါ်လေးတည်းမှာ relax ပြုပြီးနေရရင်ဘယ်လောက်ကောင်းလဲမလဲ။နာရမှီပြုရဲ့ငဲလိုက်ရရင်ဘယ်လောက်ကောင်းလဲမလဲ။တမီးတော့မှီလေးရရင်ဘယ်လောက်ကောင်းလဲမလဲ။အားဒီပြည့်လာမှာပဲစသည်ပေါ့လေ။အရှုံးဘက်ကအပြင်းဘက်ကပေါ့လေအားပေးတဲ့သဘောလေးတွေဖြစ်လာတတ်ပါတယ်။အဲတော့အများဆုံးဒါကိုပျောက်သွားအောင်လို့မှတ်တည်ပြီးတော့ပေါ့လေတိုက်ခိုက်ပြရမယ်စားအားပေးတဲ့သဘောလေးတွေကဖြစ်နေတော့ဒီအပြင်းကိုတော်တော်နဲ့မလုံမြောက်နိုင်ပဲဖြစ်နေတာလေးကျုံရတတ်ပါတယ်။အဲဒါဟာကိလေသာအပြင်းကိလေသာကိုအလိုလက်မိတဲ့အတွက်အမှတ်တွေဟာရတဲ့မြတ်မရဘူးဝိရိယတတိသမာဓိပေါ့လေဒါတွေကဖြစ်တဲ့မြတ်မဖြစ်ပဲနဲ့ဓမ္မဂုဏ်ကြီးတွေပေါ့လေရော့နေကြဆင်းသွားတဲ့သဘောမျိုးပါပဲအဲ့ဒါတည်သွားတဲ့သဘောမျိုးပါပဲSarah like to give an example to the meditators who are starting to practice in this meditation field. So while in the early part of our practice, we cannot note properly. As well, we pay attention to the ease and comfort of our body. So that's why our mind is not alert, it is not attentive, it is not active, and it is not precise to pierce our mind on the meditational object. So that means if we consider and look deeply, we are following to the attitude of the laziness in our mind. That laziness in our mind is induced by tina metta, that is sloth and torpor. So while in the due course of our practice, we like to have ease and comfort of our body. So whenever we meet with any difficulty, if I can lie down for a while and relax, how it will be wonderful. So that thought may occur in one. Or maybe wanting to lean against the wall so that I like to relax my body for a while. Or if I could sleep for a moment, then I think I'll be more energetic. So what you are doing is, you are encouraging yourself to become a loser in this time of practice, because you are encouraging to the power of the laziness. So in that way, as we are encouraging to the laziness means, on the other hand is, we are becoming to lose in the gaining of accumulation of these Dhamma moments in ourselves. So we are lacking and we cannot progress in these Dhamma notings because we follow to this laziness. So if we are in that manner, we have lost the quality of virtuous quality of Dhamma, and that is the time we are killing ourselves. ပြီးတော့တရားထိုင်နေဆိုရင်စိတ်ငြိမ်အောင်ပြုပြီးတော့အဲ့ဒီတည်းကအတိညာလေးဖော်ထုတ်ပြီးတော့ယူတဲ့အလေကောင်းတစ်ခုပါပဲစိတ်ငြိမ်အောင်ပြုလို့ရမှာကိုယ်ငြိမ်ငြိမ်ထားမှစိတ်ကငြိမ်အောင်ပြုလို့ရပါတယ်ထိုင်တဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်အချိုးရကြဟန်ကျက်ညီညီနဲ့ပါလေဒီတဏှာကြီးတွဲဆိုတဏှာကြီးတွဲဒိဋ္ဌံထားပြီးတော့ပါလေမရွှေ့မပြင်းမပြောင်းရအောင်ပါလေငြိမ်ငြိမ်လေးထားရပါတယ်ငြိမ်ငြိမ်လေးထားနိုင်မှစိတ်တည်ငြိမ်ပြုလို့ရတာမဟုတ်လို့နည်းနည်းလေးညောင်းလာတာနဲ့ပြင်လိုက်ရွှေ့လိုက်ပြောင်းလိုက်သိခံနိုင်တဲ့သဘောပြရတယ်တော့ဒီတော့မခံကြည့်တဲ့သဘောဆိုတာစိတ်မရှိတဲ့သဘောပြရတယ်အဲ့ဒီစိတ်မရှိဖို့ကိုအလိုလိုက်တဲ့အတွက်ကိုယ်ငြိမ်သက်မှုမရှိတော့စိတ်ငြိမ်သက်မှုလည်းပဲအဲ့ဒီနောက်ကပြတ်သွားတယ်ရရရနာကြိတ်တာခဲတာဒီပေါ်လာလို့ရှိရင်လက်ကရောက်ရောက်သွားတယ်ရရဒီကုတ်ဖို့ပြင်လိုက်ဖို့ရွှေ့လိုက်ဖို့ကြောင်းလိုက်ဖို့ပေါ့အဲ့ဒါလေအလိုလိုက်တတ်တယ်တော့ဒီ
ဒီပေါ်မှာဆက်ပြီးတော့သိကြီးခံပြီးတော့ပေါ့လေမှတ်ဖို့ဆိုတာဝန်လေးကြတယ်တော့တိခံမှုမရှိတဲ့အတွက်သိကြီးခံပြီးတော့မှတ်ပါမှမခံစားတဲ့ဒုက္ခဝေဒနာကိုလည်းပဲသိပြီးတော့ဇွဲတတ္တိလည်းပဲရှိလာတယ်ဒီမခံနိုင်တဲ့အတွက်ဒီဟာစိတ်လည်းပဲစိတ်မရှိတဲ့အတွက်သိခံမှုလည်းမရတော့ဘူးဇွဲတတ္တိလည်းပဲမရတော့ဘူးစိတ်ကြည်ငြိမ်မှုလည်းမရတော့ဘူးအဲ့ဒါကြီးအကုန်လုံးဆုံးရှုံးကုန်တာတရားဂုံလေးပေါ့လေဆုံးရှုံးကုန်တာပဲတော့ကြနာယီဖွင့်ကြည့်လိုက်မျက်စိဖွင့်ကြည့်လိုက်ကြံပေးလိုက်သူကြည့်ကြည့်လိုက်စသည်ပေါ့လေအဲ့ဒါကြီးလည်းမငြိမ့်တဲ့သဘောပါပဲဒါလည်းပဲသိခံစီနေတဲ့သဘောပြပါတယ်အဲ့ဒါကိုအလိုလိုက်မိတဲ့အတွက်ငြိမ်တဲ့အထုလို့ရရှိတဲ့စိတ်တည်ငြိမ်မှုကအစပေါ့လေတရားခုံကြီးပေါ့လေအကုန်လုံးတောက်လျှောက်တည်သွားတာပဲတစ်ခါတော့တစ်ချိန်လောက်အလိုလိုက်မိပြီဆိုလို့ရှိရင်နောက်အချိန်လေးလည်းပဲကျင့်ပါပြီးတော့ဥကျိုးပြီးတော့ပေါ့လေထိမ့်မနိုင်သိရဖြစ်တတ်ပါတယ်အတန်ကြီးကြာပြီးအထုပါမှနောက်ပိုင်းကျတဲ့အချိန်ရလာတာတော့တခါတော့ပွဲတိုးအောင်မြောင်အထုပြီးဆိုလို့ရှိရင်ဥကျိုးသွားရင်နောက်အချိန်လေးလည်းပဲအောင်မြင်တတ်ပါတယ်အဲဒီလိုသိမခံတဲ့စိတ်မရှိတဲ့အတွက်စိတ်မရှိလို့ဆုံးရှုံးမဲ့တရားဂုဏ်ကြီးတွေပေါ့လေရောပါပစ္စည်းသွားတာမရှိတော့ဘဲနဲ့တရားဂုဏ်ကြီးတွေဟာတစ်ချိန်နဲ့တစ်ချိန်ထူးခြားခြားကြီးတိုးတက်အောင်မြင်လာတာတွေ့တော့ပါတယ်တိခဏတတ်တယ်ဇွဲတွေလည်းရှိလာတတ်တယ်ပြီးတော့စိတ်တည်ငြိမ်မှုတွေလည်းပဲထူးခြားရလာတတ်တယ်အဲ့ဒါတရားဂုဏ်ကြီးမတည်တော့ဘူးအလိုလိုက်မိဆိုလို့ရှိရင်မာရခေါ်တဲ့ခုနအတိမခံနိုင်မှုကိလေသာမာရကဟောလေရတဲ့တရားဂုဏ်ကြီးသူကတတ်ပြလိုက်တယ် While in the process of our meditation, we need to tranquil our mind. From that tranquil mind, we need to extract out the wisdom to understand. So, only when one yogi physical parts are stable and tranquil, then you accumulate tranquility of mind. In the sitting of 1 hour meditation, whenever we have any kind of discomfort or uneasiness, we lost patience. We want to straighten out our body in that way, we want to change our body posture, etc. That means you lost patience and you have no forbearance in your mind. That's why because your body is not stable or still, that's why you cannot achieve the tranquility of mind. For example, like if you have to note on itchiness or any kind of discomfort, instead of noting on this process properly, but we lost patience and we cannot bear it anymore, so we scratch it or we move here and there. That means we have lost our determination and we have lost our courage. So as we lost our courage and determination, we become restless, so we look to the watch and we open our eyes looking here and there or fidgeting to our backs, etc. So these are the signs of restlessness. So if there is restlessness is getting upper hand in our mind, then the Dhamma, the virtuous quality of Dhamma in us is dead. Once in our practice, once our noting or the practical quality has succumbed to these powers, then we cannot control ourselves, we are beyond the guard. So that's why if one is able to succeed in this kind of noting, then
Because of your success in the prime noting, later on too, you will become a successful meditator in your practice. If not, then because you lost your patience and you cannot note properly, losing your patience as well, there is no determination. That means you are losing your Dhamma virtuous quality in yourself. As for one who has patience, who is determined and courageous, then there will be tranquility of mind in one. That means you are flourishing this virtuous quality of Dhamma in yourself. If you lost patience, then this Mara or the murderer in you is getting the upper hand. So if that inner murderer in you is getting the upper hand, not only it will destroy your virtuous quality, but it will be also killing you. ဒါဘုရားမြတ်စွာကအခုလိုကိုယ်ရဲ့တရားတွေဖြစ်စဉ်တွေကိုခုံကြောခြင်းမရှိရအောင်လို့ပိုင်နေရှိမှရမှာကိုယ်မူရာလေးကြီးဖြည်းဖြည်းသာသာလူမှာလို့လုပ်ရတာဒီလိုမဟုတ်ဘဲနဲ့ထိုင်ရမှဇက်ကလေးထားလိုက်ထားရမှဇက်ကလေးထိုင်လိုက်ဇက်ကလေးကိုယ်လိုက်တယ်ဆန်းလိုက်တယ်ဇက်ကလေးကြီးလိုက်တယ်တန်ကြလို့ရှိရင်လည်းတန်ကြရပဲကိုယ်ကြည့်လိုက်တယ်စသည်ပေါ့ဒီဒါမျိုးလေးတွေလူမာကြီးလို့လူသားကြီးလို့ပေါ့ဒီတက်တက်လက်လက်ပြုလုပ်နေတယ်ဆိုရင်မှတ်မိတော့မှအကျဉ်းစားပေါ်ရန်ရောလို့မှတ်မိမှာကိုယ်တွေကရှင်းတော့သင်ဆက်ဖြစ်သွားတဲ့ရှုခွေယုံနာအာယုန်တွေဟာတစ်ခုနဲ့တစ်ခုဆက်ဆက်ပြီးတော့အမှန်တရားသိမ့်မွေ့ပါတယ်သိမ့်မွေ့တဲ့တရားလေးတွေကိုသိမ့်မွေ့တဲ့ကိုယ်အမူအရာပြုလုပ်ပြီးတော့သိမ့်မွေ့တဲ့ရှုမှတ်မှုနဲ့လိုက်နိုင်ပါမှမိမိရပိုင်နိုင်သိနိုင်ပါတယ်သို့မဟုတ်ဘဲနဲ့ပြုံးနဲ့ကိုယ်လိုက်ဆန်းလိုက်ထိုင်လိုက်ထားလိုက်ဆိုလို့ရှိရင်တော့အမတ်ကအရှင်းမပါဘူးဆိုရင်တော့အဲ့ဒီထိုင်စေထားစေကိုယ်စေဆန်းစေမှာဖြစ်သွားတဲ့ယုံနာတရားတွေမသိတော့အများကြီးလွတ်ထွက်သွားပြီဝိရိယလည်းရှိတော့ကြောင်းရစိတ်တဲ့ဝိရိယလည်းမရှိဘူးတတိလည်းမရှိတော့ဘူးသမာဓိလည်းမရှိတော့ဘူးအောင်းထဲမှာစိတ်နဲ့မတည့်တော့သမစိတ်ကပ္ပကလည်းမရှိတော့ဘူးအတိလည်းမရှိတော့ဘူးအဲ့ဒါဒီအကုန်လုံးဆုံးရှုံးသွားတယ်ဖြစ်ခွင့်မရဘဲနဲ့ဆုံးရှုံးသွားတယ်အဲ့ဒါသေတာပဲဂုံသေးတာပဲအဲ့ဒါခဏခဏတရားဂုံကြီးသေးနေပဲဆိုလို့ရှိရင်တော့လူမမာကြီးဟာဘောပြီယောဂတိုးစီတတ်တဲ့အစာတွေစားတော့မတည့်တာတွေရှောင်တော့တဲ့တာကိုမလိုက်နိုင်တော့ဆိုတော့လည်းယောဂကိုပြောက်ဘူးမှာဖြစ်နေတယ်နာတာရှိလို့တခါလည်းဖြစ်တော့တယ်အခုလောလောဆယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ပြုံးပြင်းနဲ့ကိုယ်လေးဆန်လိုက်ထိုင်လိုက်ထားလိုက်ဆိုတော့အဲ့ဒါလို့ဆိုလို့ရှိရင်ကမနေ့ကတရားကုန်နေပြေသွားတာဒီမှာဖြစ်ခွင့်မရဘဲနဲ့ပြေသွားတာအမှတ်တမဲ့ကပဲလွှမ်းမိုးသွားတာအမှတ်တမဲ့ကိုပဲအလိုလည်းမရတာဖြစ်သွားတာတော့အဲ့ဒါလေးရှိပါတယ်တော့ပြီးတော့ကိလေသာတွေဆိုတာလူကိုလည်းတတ်တတ်တယ်လူတတ်တောင်မှခုံတော့တတ်တတ်တယ်ခုံတရားပြုလုပ်တတ်တယ်ဆိုတာလက်တွေ့နဲ့ပု္ပ္ပချီပေါ့ဒီတော့ကိုတရားကုန်နေရှိအောင်ပြုလုပ်နေရမှာတရားကုန်မရပဲနဲ့တရားကိုမရှင်းတမ်းပဲနဲ့တရားကုန်ကအခါပေါင်းများစွာတီးနေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီတရားဟာပယ်နည်းနဲ့မှရှင်းတမ်းအားကောင်းပြီးတော့ဟောဒီတကယ်တရားနဲ့စတဲ့ချမ်းသာစေရမှာမဟုတ်ပါဘူးဒီတော့အထိုင်အကွေးစံအလုံးချပြီးပြီးသားကလူမှလိုပြုလုပ်ပြီးတော့ဟောဒီအထိုင်ထိုင်နေတဲ့စိတ်ကလေးတွေမိမိရဲ့အမှန်နဲ့ထိုင်ချတော့လည်းပြီးပြီးသားတည်ရှိအမှန်နဲ့ထိုင်ချတော့ထားတော့မယ်ပြုမှလည်းပဲထားခြင်းနဲ့စိတ်အစဉ်စဉ်ထားရအစဉ်စဉ်မိမိရဲ့ဖြစ်အောင်ပြီးသားကလူမှလိုလုပ်ဖို့ပေါ့ဒီခုကြည့်ဒါနဲ့စသည်မကြည့်ရဘူးပေါ့လေအဲ့ဒါပြုလုပ်နိုင်မှ
တရားခုမသိမှာပါ The Dhamma inside of us, as expounded by the Buddha, to flourish or to grow this Dhamma nature in us, we need to tame our bodily behavior very thoroughly. But instead, if we abruptly stand or sit or turn our body, or whenever we heard sound, we turn our body abruptly or look to any object abruptly, then you are behaving like an energetic or very active person, like an ordinary people. If we are acting like an ordinary active person, then at that time of sitting or standing, etc., in the line of mind and matter flux that is continuously happening inside of you, as these are the profound Dhamma nature in you, then you need to slow down your body to be able to pick up all these subtle and profound Dhamma nature. So only when your bodily behavior is subtle and it is, then your mind behavior is able to pick up these profound Dhamma nature. For example, if you stand up or if you sit down abruptly or quickly, there are numerous mind and matter nature are taking place. Because of your abrupt sitting and standing, your mind cannot follow the consequences of the happening from these mind and matter. So in that way, you are losing or not understanding to the true nature of this subtle mind and matter. That means at that moment, in our mind, our mind is lacking in sati. There is no mindfulness, there is no right effort to be able to concentrate. So we have lost each and every moment of the object, and we are losing from moment to moment of all the happenings or the flux of mind and matter in ourselves. So that's why to be able to pick up the profound nature of this mind and matter flux, we have to behave like a sick person. And also another example Sayadaw given is, if we are not noting as guided by, then this is like a sick person or a patient who is not eating any food which is suitable to him, and if he is eating which is disagreeable to him, then instead of his illness is getting better, but his illness will be getting worse. So likewise, in the time of our Dhamma practice, if we are unable to pick up all these virtuous qualities in Dhamma, then as we are losing, we are at the same time, we are killing the Dhamma virtuous quality within ourselves. So as these kilesa or the impurities defiles our mind, means they are killing oneself. If you succumb to this kill, then you have lost the Dhamma virtuous quality in yourself and you have killed yourself. But instead of killing the Dhamma virtuous quality, if we behave like a sick person, and if we are able to note and able to pick up these virtuous profound nature of this Dhamma, then we are building in ourselves with Dhamma virtuous qualities, and we are making it alive and we are making it grow. So in that way, we are propagating the virtuous quality of Dhamma within ourselves. So to propagate this virtuous quality of Dhamma within ourselves, we need to act and behave slowly. For example, like if we are going to sit down, note
or be aware of your intention to sit down. As you slump down your body slowly, how it behaves as from the step-by-step of sitting down process, follow and note it or observe it properly. Likewise, when you stand up, also follow it slowly, do the process of standing up, so as to observe yourself and behave yourself like a sick person. While you are focusing your mind in that manner, not only to the sitting and standing, to every behavior of your body too, you have to behave like a sick person and follow it accurately but slowly and observe it profoundly. So, if you are not looking here and there, just keeping your mind continuously looking into the flux of this mind and matter, then the virtuous quality of Dhamma inside of you become alive. ရှုပ်ကတော့ယောဂီဟာအရာရာမှာတိခံစိတ်သိလိုပါတယ်တိခံစိတ်နဲလို့ရှိရင်မာရကိုလက်မြောက်အရှုံးပေးရာရောက်ပြီးတော့တိခံစိတ်များရင်များသလောက်မာရကိုအနိုင်ယူအောင်ဝဲခံသူဖြစ်မှာပါပဲ။ဒါအသေးဖွဲလေးတွေကအစတိခံစိတ်နဲ့ပေါ့လေပြုလုပ်ဖို့သိအရေးကြီးပါတယ်။ The main point in our practice is we need to have patience. Patience or forbearance from our mind. If the quality of the patience in us is less or small, then we will succumb to the attack of Mara. But the quality of patience or forbearance in our mind is strong, then we are able to revert back these Mara. အဲ့ဒီမာရကိရိစာမာရလည်းပဲခိုက်တာအားဖြင့်သုံးဆင့်ရှိပါတယ်တိဝိဥဒိကမကိရိစာမာရနဲ့ပရိယုဌာဏကိရိစာမာရနဲ့သုံးအနုစီယကိရိစာမာရရဲ့သုံးဆင့်ရှိပါတယ်အဲ့ဒီသုံးဆင့်တွေကပထမအမျိုးအစားကတော့သူတစ်ပါးကိုကျွလွန်စော်ကားတဲ့အခါမှာအမှန်ထင်ရှားပါတယ်လောဘနဲ့နှိစက်တပ်ဖြတ်တဲ့အခါဒေါသနဲ့နှိစက်တပ်ဖြတ်တဲ့အခါလောဘနဲ့သူတစ်ပါးပစ္စည်းအပိုင်ရှိတာကာမတောင်းကြတာလိန်နာညာတာစသည်ပေါ့ဒီခါမျိုးမှာအလုံးထင်ရှားပါတယ်အဲ့ဒါတော့လွန်ကျူးစော်ကားတဲ့လူတ္တမကိလေသာပါပဲဒီကတော့ဒီမှာရောက်ဆက်ကောင်းပါတယ်ဒီကတော့အဲ့ဒီလိုမဟုတ်ဖဲနဲ့စိတ်ထဲမှာဖြစ်နေတာပေါ့ကိုယ်ဒီလေးရောက်ကျွလွန်တာမဟုတ်ပြီမဲ့လို့စိတ်နဲ့သွားပြီးတော့ကျွလွန်နေတာပေါ့စိတ်ထဲကတတ်ချင်နေတာခိုးချင်နေတာမစ္ဆစရကမ္မမှုကျွလွန်ချင်နေတာပေါ့ဒီတော့အဲ့ဒါတော့ပရိယုဌာဏကိရိစာမာရခေါ်ပါတယ်ဒီကတော့အလတ်စားပေါ့ဒီကတော့နောက်ဆုံးမှာကတော့လူတ္တမမျိုးပေါ့ခုံတ္တမမျိုးပေါ့မျိုးမကင်းနေတာမျိုးမကုန်နေတာပေါ့အကြောင်းညီညွတ်လို့ရှိရင်အဲဒီကထပြီးတော့စိတ်ထဲဖြစ်လာစိတ်ထဲကနေပြီးတော့ကာကမြောက်ဝစီကမြောက်ပေါ့ကျွလွန်တဲ့အပိုင်းထိရောက်သွားတာအဲဒါကတော့အနုစယအကိလေသာမာရခေါ်ပါတယ်Sarah touched on the point of Mara. So when we succumb to these Mara are also of three types. The first type is called Vitikama Mara, and that is the transgressional or extreme type of Mara. Second is Priyotthana Mara, or that is the obsessive or medium type of Mara. And the third kind is called Anusaya Mara. Anusaya means it is deep-seated in you, and this is latent or potential Mara inside of you. So the first kind, the transgressional or excessive kind of Mara overwhelm in you because you have reached to the extreme,
In accordance with greed or aversion, you commit killing. Because of excessive greed or craving, you steal other people's property. Because of greed, then you lost discipline concerning with sex behavior. And sometimes you lost yourself in telling lies. So that's why if you succumb to this vitikama or transgressional mara, how dangerous to oneself we should understand. And the second point is priyotana or obsessive or median type of mara. That is the impure mind within ourselves, but it won't reach to the point of